Hnub no yog hnub xab ib lub hli xya ntawm kuv cov tshuaj muab tsev tub nqeg nqi tag nrho. Tsis tas nqeg nqi xwb tseem pub khoom plig ntsug tub so thiab. Ua ntej tag nrho tias kuv los thov txim rau niam hluas ntawm no na, kuv teb nqe nyaj rau koj tsis tau na, vim rau qhov tias kuv teb nqe nyaj rau saum no tias kuv daj tsis laib kuv cov video li. Ib tag kis tas no tias kuv twb ua ob peb qhov video tab daj tsis laib li na. Ces kuv thov txim koj, kuv yuav tsis muab tshuaj rau saum no thiab kuv yuav tsis muab nqe nyaj rau saum no rau koj na. Hnub no koj yuav ua tias kuv muab tug nqe pheej yig tag nrho tseem pub khoom plig ntau ntau yam ntsug thiab. Ntawm kuv no tias muaj cov tshuaj muab tsev tub nyav, tshuaj muab tsev tub swb. Tshuaj muab tsev tub nyav no tias mej yuav pum tau hais tias mej mob mob qab plab npog, mob mob dluav, mob thooj nkaus li kws mej lub plab npog yuav poob yuav poob mus no tias yog mej mob tsev tub nyav lawm na. Thiab mej pum tau hais tias mej lub tsev tub xaub lug lawm no tias ntawm kuv muaj lub tshuaj tag nrho. Mob tsev tub swb ntawm no tias yog cov kws coj khaub ncaws dlawb khaub ncaws dlaaj. Koj pum tau hais tias cov khaub ncaws dlawb khaub ncaws dlaaj ntawd ntlig txug txoj twg, koj yuav hnov tau hais tias txob txob khov khov txug txoj ntawd thiab. Ua ntawd no tias ntawm kuv muaj cov kws kub nram txwv twg sib yuav tau ntev lawm es muaj tsis tau mej ab los ntawm kuv muaj tshuaj tub si na. Cov txiv neej twg koj mob ntsog qaum mob dluav koj ntsog tsis tau poj niam pw los muaj tub si tshuaj mob ncauj plab kuv muaj txhua txhua yam li. Yog leej twg xav tau kuv li tshuaj thiab pub khoom plig ntsog no tias hu rau kuv hnub no na. Ua tsaug mej cov saib sawv dlawg na.